Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senang sekali jumpa lagi bersama saya Laude dalam acara Kupas Tuntas Alkitab dan Al-Quran. Pada kesempatan kali ini, kami hanya ingin mengupas tentang bagaimana jalannya diskusi antara Ustadz Mas'ud dan juga Pendeta Fauzang beberapa waktu yang lalu. Dan pada kesempatan kali ini tidak banyak yang ingin kami sampaikan, melainkan hanya ingin menunjukkan bagaimana trik-trik yang dilakukan oleh Pendeta Fauzang untuk membodohi kaum muslimin, seakan-akan kaum muslimin itu tidak bisa mengecek atas apa yang telah beliau sampaikan pada diskusi yang panjang lebar tersebut. Maka pada kesempatan kali ini saya bersama rekan saya, guru saya, Ustadz Fauzi, Kristolog Muslim Malaysia, berusaha untuk mengupas tuntas bagaimana kebodohan dan pembodohan yang dilakukan oleh Pendeta Fauzang. Berikut, tanpa berlama-lama, silakan pemirsa yang ada di rumah saksikan saja videonya, dan silakan pemirsa yang ada di rumah yang mempunyai akal yang panjang dan kerendahan hati untuk bisa menilai sendiri apa itu kebenaran. Karena seperti yang Al-Quran sampaikan, Al-haqqu min rabbikum wa la takunanna minal mumtarin. Berikut juga Isa alaihissalam berkata, seeking the truth and the truth will set you free. Carilah kebenaran itu, maka kebenaran akan membebaskan kamu. Berikut kutipannya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulai lagi, kita awali dengan prolog dari pihak Muslim selama 7 menit saat counter dinyalakan. Yang berkata Allah Yesus. Tetapi Anda akan sering mendengar Tuhan Yesus. Namun sebaliknya, Yesus sendiri tidak pernah memanggil Bapaknya Tuhan. Seperti kata Ustadz Masud tadi. Ya, karena membedakan. Muslim bertanya di mana ayatnya berkata, Yesus berkata, aku adalah Tuhan dan sembahlah aku. Bahkan banyak yang bersumpah akan menjadi Kristen kalau ada ayatnya tersebut, dari sakit naik, mau pintar, dan sebagainya. Dan Yesus sendiri berkata, maka berkatalah Yesus kepadanya, enyahlah iblis, sebab ada tertulis, engkau harus menyembah Tuhan Allahmu, dan hanya kepada Dia saja engkau berbakti. Matius 4 ayat 10. Lihat itu ya. Totelege atau Yesus hipage satana kegraptai gar kurion ton teon, ya, so proskun seis kai auto mono latre seis. Dan Tuhan berkata, Yesus berkata, ya, Tuhan Yesus berkata, tidak seorang pun dapat mengabdi kepada dua tuan, ya, di dalam Matius 6 ayat 24 dan selanjutnya, karena waktu terbatas silakan baca sendiri. Yesus adalah Tuhan. Kurios, hari ini telah lahir bagimu juru selamat, yaitu Kurios, yaitu Kristus Kurios di kota Daud. Ya, jelas itu ya, nggak usah saya bacakan ulang. Kurios, nah, tolong chargernya dicas. Oke, terus Yesus adalah Tuhan. Kamu menyebut aku guru dan Tuhan, dan katamu itu tepat sebab memang akulah guru dan Tuhan. Jelas di situ dikatakan didakolos kai ho kurios. Didakolos itu guru, rabi, kai ho kurios, sang. Kalau ada kata ho berarti itu sang. Sama seperti al, kalimat isim al, ya. Jadi ho kurios. Kalau dalam bahasa Arab, tadi saya hanya mau menunjukkan, itu dari kata rab, ya. Dari kata rab, rabi. Mereka menyembah Yesus. Orang Majus menyembah Yesus, ya. Proskuneo, ya, yang merah itu. Orang Arab menyembah, orang Majus menyembah Yesus.
orang-orang kusta datang kepada Yesus dan menyembah Yesus, proskuneo. Kepala rumah ibadat menyembah Yesus, proskuneo. Ya, kita ingat tadi Matius 4 ayat 10, pergilah setan, engkau harus menyembah proskuneo, ya, kepada Tuan, kurios, ton, teon. Para murid juga proskuneo kepada Yesus. Oke. Oke. Oke, alhamdulillah udah mulai, Pak. Sudah. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Apa kabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ungku. Ya. Ya. Halo. Halo, ya. Ya, Ungku. Oke, Pak. Ya, cukup. Oke. Ya. Voice-nya clear? Voice clear. Oh, Gambar clear. Oke, alhamdulillah. Ya. Bapak esok libur? Besok libur, Sabtu, Pak. Oh, Libur, 2 hari ya. libur. Hah? Libur. Wah, bagus sekali ya. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi saya cadang untuk bincang tentang debat ketuhanan sebenar. Ketuhanan sebenar di antara Ustaz Masyud, Ustaz Masyud sama Pendeta Paul Zeng. Ya. Jadi lihat di situ Bapak Pak Pendeta Pauzang. Ya, Pak Zang. Dia menggunakan banyak perkataan Yunani. Perkataan Yunani untuk sebagai hujah. Jadi ini satu metode baru oleh missionaries Kristian untuk supaya orang Islam tidak dapat menjawab. Betul. Supaya tidak dapat menjawab atau kerana kita tidak faham bahasa Yunani dan juga kita tak faham bahasa Ibrani. Jadi atas sebab ni digunakan metode murahan untuk supaya nampak seolah apa yang dihujahkan itu benar, apa yang diutarakan ataupun hujah-hujah yang dikeluarkan tu seolah macam hujah tu benar. Tetapi apabila kita teliti satu persatu hujah-hujah Pak Pauzang, jadi kita lihat terdapat penipuan yang terlalu banyak dalam hujah Pak Pauzang. Saya telah lihat videonya dan saya telah perincikan setiap kata Pak Pauzang ni. Jadi juga kita perlu maklum yang Ustaz Masyud telah menjawab dengan baik. Sehingga hujah-hujah Ustaz Masyud tentang Lukas pasal 22 tentang malaikat memberi kekuatan kepada Yesus dan hujah-hujah lain itu tidak dapat disangka oleh Pak Pauzang. Tetapi hujah Pak Pauzang yang menggunakan Yunani ini kita dapati jika kita tidak berhati-hati, hujah-hujah tu akan menyebabkan seolah nampak apa yang Pak Pendeta Pauzang cakap itu satu kebenaran. Diberikan juga tentang 10 contoh bahawa orang menyembah Yesus. Kemudian diberikan juga tentang kononnya maksud sujud. Sujud itu dikatakan sebagai prospipto di dalam bahasa Yunani. Prospipto. Jika prospipto itulah sujud. Jadi
proskuno pun menyembah Yesus. Ramai orang yang menyembah Yesus. Digunakan perkataan proskuno, itu menyembah Yesus. Padahal perkataan proskuno juga digunakan oleh orang-orang lain dalam bukan maksud menyembah. Bukan maksud menyembah. Digunakan juga oleh seorang hamba kepada raja yang tidak mampu untuk membayar hutang kepada raja. Dia datang kepada raja, bukan bersujud, bukan menyembah, tetapi macam meminta tolong. Bukan maksud sembah kepada raja. Kerana dia tidak mampu untuk bayar hutang, maka dia datang bersujud. Bukan maksud sujud sebagai raja itu Tuhan, tak. Tetapi itu diketepikan atau tidak dibawa ataupun tidak dinyatakan oleh Pendeta Paul Zhang bahawa proskuno bukan hanya bermaksud sujud atau menyembah, juga boleh masuk perkataan-perkataan bahawa menghormati, merendahkan diri, meminta tolong. Jadi ini yang saya akan cuba bincangkan. Saya cuba untuk supaya siapa yang menonton debat tu, kita seolah memberi ulasan, menjawab balik beberapa ketika yang pihak Islam tidak menjawab tentang ayat-ayat yang digunakan bahasa Yunani dan bahasa Ibrani. Macam tu, Pak. Ya. Jadi Bapak sudah lihat video tu? Saya sudah lihat, Pak. Dan juga di dalam video itu memang Pak Paul Zhang itu terlalu banyak mengomentari jawaban-jawaban dari Pak Masud itu, statement-statement dari Pak Masud itu menggunakan bahasa Yunani, seolah-olah menjustifikasi pendapatnya itu bahwa memang orang-orang itu di saat itu sujud menyembah kepada Yesus itu. Padahal memang seperti yang Bapak tadi sampaikan bahwa kata menyembah yang di dalam bahasa Yunani itu tidak saja bisa diartikan untuk menyembah kepada Tuhan, tetapi ya seperti yang Bapak bilang tadi bahwa menyembah itu seperti juga ketika ada seorang hamba yang tidak mampu untuk membayar hutang lalu memohon kepada raja untuk melunasi hutangnya, ya seperti itu. Jadi memang ya kebanyakan dari kaum-kaum Kristen ini, teolog-teolog Kristen itu banyak menggunakan statement yang menjustifikasi pendapatnya sendiri, ya terutama dengan menggunakan perjanjian baru yang menggunakan bahasa Yunani. Padahal Yesus saat itu tidak menggunakan bahasa Yunani, ya di dalam perjanjian baru, ya di dalam Injil, ya tentu saja walaupun naskah Injil itu adalah naskah Injil tertua itu menggunakan bahasa Yunani, tetapi sebenarnya bahasa Yunani ini juga menurut pendapat saya itu diadopsi dari Injil yang atau Injil-Injil yang berserakan, tentu saja peninggalan-peninggalan murid Yesus itu yang tentu saja itu bukan ditulis dalam bahasa Yunani, tetapi ditulis dalam bahasa aslinya Yesus, yaitu bahasa Ibrani. Dan mengapa sampai diterjemahkan menjadi ke dalam bahasa Yunani, itu tentu saja melalui suatu proses yang sangat panjang, di mana bahasa Ibrani yang merupakan bahasa aslinya itu dari naskah Injil-Injil yang saat itu ada, yang kemudian menjadi bahasa Yunani itu tentu saja ketika diterjemahkan menjadi bahasa Yunani itu sudah mengalami perubahan makna yang sangat jauh sekali. Benar. Dan menurut pakar Injil sendiri itu, Injil-Injil yang ada sampai sekarang itu bukanlah ditulis oleh Matius, Markus, Lukas, dan Yohanes. Walaupun orang-orang Kristen awal menyetujui pandangan ini, tetapi pada umumnya scholars Kristen zaman sekarang itu tidak mengatakan bahwa Injil itu ditulis dalam bahasa Yunani, walaupun memang ini diamini oleh orang-orang Kristen, tetapi pelajar Injil saat sekarang ini, pelajar Alkitab, semuanya menolak pandangan bahwa 4 Injil itu, yaitu Matius, Markus, Lukas, dan Yohanes itu adalah penulis Injil, apalagi sampai ditulis di dalam bahasa Yunani yang bukan bahasa aslinya Yesus itu. Jadi memang Pak Paul Zhang itu menjustifikasi pandangannya seolah-olah orang itu menyembah pada Yesus, padahal tidak ada satupun pendapat dari Yesus sendiri
yang menyuruh kepada orang-orang saat itu untuk menyembah dirinya, begitu Pak. Benar. Jadi insya-Allah Pak, benar sekali Pak. Banyak Injil bahasa asli ditulis dalam bahasa Yunani. Tetapi sebenarnya bahasa Yesus sendiri tidak pernah bercakap, tidak dapat dibuktikan yang Yesus bertutur dalam bahasa Yunani. Bahasa asli Yesus sama ada bahasa Ibrani atau juga dikatakan bahasa Aram. Dan dikatakan bahasa Aram Yesus adalah logat ataupun dialek Galilea. Jadi bahasa Aram Yesus pun logat Galilea, dan dikatakan bahawa bahasa Aram yang dituturkan oleh Yesus dan orang Galilea ni sukar dipahami oleh maksud dia ada dialek yang orang faham. Tentu sekali bukan Yunani. Dan Yunani ni adalah terjemahan daripada ajaran-ajaran Yesus, yang mana setelah lama Yesus mengajar, ajarannya didengar secara secara oral. Kemudian diterjemah ke dalam Yunani, dan tentunya apabila berlaku terjemahan, berlaku banyak kesalahan. Dan ajaran-ajaran Yesus tidak terus dicatat semasa Yesus hidup. Tetapi selepas beberapa tahun, sekurang-kurangnya 30 tahun selepas Yesus telah diangkat pada dunia ni, barulah dicatat daripada bahasa Ibrani atau Aram diterjemah ke dalam bahasa Yunani. Jadi Bapak, mudah-mudahan diskusi kita malam ini boleh digunakan sebagai rujukan, insya-Allah. Semoga Allah biiznillah untuk menjawab selepas ni jika ada lagi hujah-hujah daripada orang Kristian menggunakan bahasa Yunani, kita cuba bantu para da'i Islam untuk kita menjawab. Saya tengok di sini Pak, Bapak Pauzang mengatakan bahawa Yesus adalah Kurios. Kurios ni maksud dia Lord ataupun Tuhan. Tetapi Bapak Pauzang tidak menyatakan bahawa di dalam leksikon ataupun dictionary, leksikon yang saya sudah rujuk iaitu Luo Nida Leksikon, mengatakan bahawa perkataan Kurios boleh juga diterjemahkan sebagai chief atau leader, ketua ataupun ketua, chief atau leader. Juga boleh diterjemahkan sebagai lord atau master. Jika Bapak Pauzang berkata bahawa Yesus itu adalah Lord, Tuhan, Theos dalam bahasa Greek, ataupun Elohim dalam bahasa Ibrani, dan dia berkata bahawa Yesus adalah Kurios. Sebenarnya apabila seorang ni dipanggil Kurios, seperti Yesus dikatakan sebagai Kurios, tidak menyebabkan Yesus menjadi Tuhan. Kerana kalau kita lihat di 1 Petrus 3:6, pasal 3 ayat 6, mengatakan bahawa Sarah juga memanggil Abraham sebagai dengan Kurios, iaitu Tuan. Jika dikatakan bahawa Yesus dipanggil sebagai Kurios, itu menyebabkan Yesus menjadi Tuhan, kita tertanya-tanya, adakah Abraham yang dipanggil Kurios oleh Sarah di 1 Petrus 3:6 juga menjadi Tuhan kerana dipanggil sebagai Kurios? Kita lihat di sini, di terjemahan baru 1 Petrus 3:6 dikatakan bahawa sama seperti Sarah taat kepada Abraham dan menamai dia tuannya. Perkataan tuannya di sini dalam bahasa Ibrani, dalam bahasa Yunani-nya adalah Kurion, dikatakan Kurion, Kurios. Dikatakan di sini Sarah juga memanggil Abraham sebagai Kurios. Apabila kepada Abraham dipanggil Kurios, diterjemahkan sebagai Tuhan. Tetapi kepada Yesus, apabila dipanggil Kurios, diterjemahkan sebagai Tuhan. Ini juga satu terjemahan yang penipuan dalam terjemahan. Penipuan dalam terjemahan. Jadi Bapak Pauzang bercakap Yesus itu adalah Kurios,
iaitu sebagai Lord. Kurios bukan hanya maksud Lord, juga boleh sebagai Tuan, boleh jadi sebagai ketua, boleh jadi sebagai master. Dan juga boleh maksud sebagai Lord huruf kecil, bukan L besar, L kecil, Lord. Jadi inilah penipuan orang Kristian apabila datang kepada Yesus terus semuanya jadi Tuhan. Padahal perkataan yang sama digunakan kepada manusia. Seperti mana Sarah menggunakan kepada Abraham tetapi tidak menjadi Tuhan. Abraham tidak pernah menjadi Tuhan tetapi menjadi Tuhan. Tetapi perkataan yang sama untuk Yesus diterjemah sebagai Tuhan. Tolong perhatikan 1 Petrus 3:6. Ini bagi menjawab dakwaan yang Yesus adalah kurios. Di Alkitab kita boleh bagi tahu pada orang Kristian bahawa Abraham juga kurios tetapi tidak menjadi Tuhan, sebaliknya menjadi Tuhan. Tetapi Yesus kurios menjadi Tuhan. Ini penipuan dalam terjemahan. Juga Bapak, saya tengok dikatakan oleh Bapak Pauzang bahawa Yesus sendiri tidak pernah memanggil Bapanya Tuhan. Yesus sendiri tidak pernah memanggil Bapanya Tuhan. Tapi kalau kita tengok di Yohanes pasal 20 ayat 17. Yohanes pasal 20 ayat 17. Kata Yesus kepadanya, "Janganlah engkau memegang aku sebab aku belum pergi kepada Bapa. Tetapi pergilah kepada saudara-saudaraku dan katakanlah kepada mereka bahawa sekarang aku pergi kepada Bapaku dan Bapamu, kepada Allahku dan Allahmu." Yesus, kenapa Bapak Pauzang kata tidak pernah memanggil Tuhan? Padahal di sini dikatakan kepada Allahku, kepada Allahmu. Dan ini bertepatan sekali dengan kata-kata Quran. Rabbi wa rabbukum fa'buduh. Tuhanku dan Tuhan kamu sembahlah. Itu kata-kata Yesus. Dan juga kalau kita tengok di Al-Maidah juga ada kata-kata yang sama. Bahawa Yesus berkata sembahlah a'budullah rabbi wa rabbukum. Bahawa Yesus berkata kepada Bani Israel, qala al-masihu ya Bani Israel la'budullah rabbi wa rabbukum. Sembahlah Tuhanku dan Tuhan kamu. Dan perkataan ini dalam Maidah ayat 72 ni bertepatan sekali dengan apa yang dikatakan Yohanes 20:17. Bertepatan sekali. Jadi kita tak faham kenapa Bapak Pauzang cakap Yesus tidak pernah memanggil Bapanya sebagai Tuhan. Padahal di Alkitab dan Al-Quran jelas mengatakan bahawa Yesus memanggil Allah, memanggil Tuhan, memanggil Tuhannya. Dan kononnya Bapak Pauzang mengatakan satu pertanyaan yang pernah dipopularkan oleh Syekh Ahmad Didat. Di manakah Yesus mengatakan aku adalah Tuhan, sembahlah aku? Di mana? Maka Bapak Pauzang cuba menjawab pertanyaan yang tak pernah lagi dijawab oleh Kristian dengan menggunakan Matius ayat 4 pasal 4 ayat 10. Bapak Pauzang menggunakan Matius pasal 4 ayat 10. Dan apabila kita tengok tidak ada kaitan dengan Yesus mendakwa dirinya Tuhan dan suruh orang menyembah. Kata di sinilah berkata Yesus di Matius pasal 4 ayat 10, maka berkatalah Yesus kepadanya, "Enyahlah iblis, sebab ada tertulis engkau harus menyembah Tuhan Allahmu dan hanya kepada Dia saja engkau berbakti." Di sini tidak ada mengatakan bahawa Yesus mengaku dirinya Tuhan dan menyuruh orang menyembahnya, tidak ada. Dan apabila saya pergi kepada bahasa Yunani-nya di sini, terdapat kata iaitu
Kurion ton theon. Iaitu maksud dia Tuhan Allahmu. Tuhan Allahmu di dalam bahasa Yunani adalah Kurion ton theon dalam Matius 4:10 ni. Kurion ton theon maksud dia Lord your God. Tuhan Tuhan Allahmu. Diterjemahkan sebagai Tuhan Allahmu. Dan perkataan yang sama juga Kurion ton theon ni kita boleh jumpa di Exodus 20 ayat 2. Exodus 20 ayat 2 ya. Ya, di dalam Septuaginta juga mengulangi perkataan yang sama. Di Septuaginta, terjemahan kitab Perjanjian Lama dalam bahasa Yunani, di sini dikatakan kurios hatheos. Sama juga dengan tadi dekat Matius 4:10 tadi, kurion ton theon. Di sini kurios hatheos, sama juga, maksud dia sama. Tetapi di sini dikatakan akulah Tuhan Allahmu yang membawa engkau keluar dari tanah Mesir, dari tempat perbudakan. Di sini adalah jelas itu bermaksud Tuhan yang Esa, Tuhan kepada Bani Israel. Jika kita kaitkan ayat ni dengan Matius 4:10 tadi, apa yang Yesus masukkan bukan kepada dirinya harus disembah, tetapi kurion ton theon kepada Tuhan Israel. Kerana perkataan kurion ton theon juga terdapat di Keluaran 20 ayat 2. Jadi Bapak Pauzang berkata bahawa dalam ayat Matius 4:10 ini Yesus mengatakan bahawa dirinya Tuhan dan suruh menyembahnya. Tetapi apa yang kita tengok dalam bahasa Yunani sendiri, ayat ni kita boleh rujuk kepada Tuhan yang Esa, Tuhan Bani Israel, bukan kepada diri Yesus. Kalau dikatakan kurios ton theon, sama juga ada di Keluaran 20 pasal 20 ayat 2. Jadi jangan cuba menakut-nakutkan orang Islam dengan perkataan Yunani, Ibrani. Konon-kononnya bila menggunakan perkataan Yunani, Ibrani, orang Islam akan tidak dapat menjawab kerana orang Islam tidak tahu Yunani dan Ibrani. Ini satu metode yang murahan. Jadi kita tengok juga apabila Bapak Pauzang mengatakan bahawa di Yohanes 13:13, di situlah Yesus mengatakan bahawa dia adalah Tuhan. Di situ ditunjukkan dalam bahasa Arab perkataan Rob. Dikatakan bahawa Yesus adalah Rob, Tuhan. Tetapi kita tengok Yohanes 13:13. Sekarang ni kebanyakan orang Kristian suka menggunakan Yohanes 13:13. Dikatakan, kamu menyebut aku guru dan Tuhan. Dan katamu itu tepat. Sebab memanglah aku guru dan Tuhan. Sekali lagi, di sini kalau kita tengok dalam bahasa Yunani-nya, dikatakan di sini adalah Humes, ponete, me, ha, didaskalos, kai, ha, kurios, kai, kalos, legete, emi, gar. Dikatakan bahawa ha, didaskalos, aku sebagai guru. Didaskalos itu guru. Kai ha kurios, dan aku adalah Lord, Tuhan. Sekali lagi perkataan kurios digunakan di sini. Seperti yang saya beritahu tadi, perkataan kurios apabila Sarah memanggil Ibrahim sebagai kurios, diterjemahkan sebagai Tuhan. Tetapi apabila dikenalkan perkataan yang sama digunakan untuk Yesus, terus diterjemahkan sebagai Tuhan. Ini permainan apa yang Kristian cuba main? Terjemahan apa yang Kristian cuba main? Terjemahan terlalu menipu. Terjemahan yang mengikut dogma gereja. Dan orang Kristian tidak tahu bahawa ini mereka ditipu. Mereka membaca Alkitab penuh keimanan. Tetapi di sebalik itu mereka tidak tahu bahasa Yunani dan mereka telah ditipu oleh penterjemah. Kurios digunakan kepada Abraham sebagai Tuhan. Tetapi kurios di sini hadidaskalos kai ha kurios. Guru dan Tuhan. Diterjemahkan kurios sebagai Tuhan pula. Sepatutnya diterjemahkan sini, kamu menyebut aku guru dan Tuhan.
Dan katamu itu tepat sebab memang akulah guru dan tuan. Sepatutnya itulah terjemahan dia. Jadi berhati-hati orang Kristian. Kamu membaca daripada Lembaga Alkitab Indonesia perkataan yang kamu ditipu oleh penterjemah. Jadi Bapak ada komen? Ya, betul sekali, Pak. Kalau yang ayat yang Bapak sampaikan tadi itu memang sungguh sangat luar biasa ya bagi orang-orang yang memang mau berpikir bahwa terjadi begitu banyak perubahan-perubahan makna di dalam terjemahan. Jadi Alkitab atau Perjanjian Baru maupun Perjanjian Lama, terutama dalam kasus ini adalah Perjanjian Baru ya. Walaupun tadi kita lihat juga di dalam Perjanjian Lama itu diterjemahkan, dan naskah yang diterjemahkan ini kemudian diterjemahkan lagi. Lalu di dalam Lembaga Alkitab Indonesia mengadakan perubahan yang sangat drastis dan sangat memalukan dari tahun ke tahun. Kita bisa lihat pada ayat yang sangat jelas di dalam Injil yang Bapak bilang tadi itu adalah Injil Yohanes. Itu adalah indikasi yang sangat jelas sekali bahwa ketika Yesus sendiri mengatakan di dalam Injil terjemahan lama, kita bisa melihat pada tahun yang saya ingat itu pada tahun 1912 itu di sana Yesus sendiri mengatakan bahwa kamu menyebut aku guru dan tuan, ya, bahwa benar aku ini adalah guru dan tuan. Lalu terjemahan berikutnya lagi kita bisa melihat di tahun-tahun berikutnya itu mengalami perubahan makna lagi. Di sana dikatakan kamu mengatakan aku ini adalah guru dan guru dan apa itu? Guru dan rabi. Benar bahwa aku ini adalah tuan dan rabi, begitu seperti itu maknanya. Jadi akhirnya tahun-tahun berlalu kita bisa melihat di dalam Alkitab sekarang ini dikatakan Injil Yohanes pasal ke-13 ayat 13 itu dikatakan bahwa aku ini adalah guru dan Tuhan. Jadi dari tahun ke tahun itu selalu saja mengalami perubahan-perubahan makna, selalu saja mengalami perubahan-perubahan. Ini karena apa? Karena Alkitab sendiri itu tidak punya bahasa asli untuk dijadikan rujukan ketika kita mengambil makna apa yang cocok untuk menerjemahkan ayat ini, agar kita tidak lari dari teks bahasa aslinya. Ini sangat berbeda dengan Quran. Walaupun Al-Quran itu diterjemahkan, tetapi kita masih bisa terselamat karena kita bisa merujuk di dalam bahasa asli wahyu itu. Tetapi malangnya bagi Kristen, ketika mereka mengatakan bahwa teks di dalam bahasa Yunani itu adalah merupakan teks tertua di dalam Perjanjian Baru, tetapi malangnya naskah tertua bahasa Yunani itu sendiri juga sebenarnya itu bukanlah asli dari bahasa atau lisan Yesus maupun murid-murid Yesus. Seperti kita ketahui bahwa Yesus sendiri adalah orang Yahudi, begitu juga murid-muridnya yang ke-12 dan juga murid-muridnya yang lain di luar dari murid yang ke-12 itu. Mereka semuanya adalah orang-orang Yahudi, bukan orang-orang di luar Yahudi. Apalagi orang-orang Yunani, tidak seperti itu. Nah, makanya ketika kita mau berpikir bahwa mengapa Perjanjian Baru ini diterjemahkan ke dalam bahasa Yunani, itu jika saja kita mau berpikir ke situ, maksudnya apa diterjemahkan kata-kata Yesus yang orang Yahudi, yang seorang rabi dan tuan guru dari Galilea, ketika tuan guru dan seorang nabi dari Galilea itu sehari-harinya berbahasa Ibrani, berbahasa Yahudi, begitu ketika beliau berkomunikasi kepada seluruh umatnya, yaitu umat Yahudi. Lalu mengapa kitab-kitabnya itu Matius, Markus, dan Lukas dan Yohanes maupun keseluruhan surat-surat Paulus dan juga surat-surat epistel yang lain itu mengapa diterjemahkan ke dalam bahasa Yunani? Nah, ini juga tentu saja merupakan suatu bahan pemikiran bagi kita bahwa dalam sejarah perjalanan umat manusia, terutama Kristen, yaitu sudah sangat malang yang sangat malang, luar biasa malang bagi penganut Kristen itu, bahwa tangan-tangan setan terlalu berpengaruh untuk menyesatkan kebanyakan manusia. Jadi setan itu sudah berhasil menyesatkan umat manusia ini untuk masuk ke dalam Kristen, terutama dalam hubungannya ketika berhubungan dengan kitab-kitab suci Perjanjian Lama maupun Perjanjian Baru.
terutama Perjanjian Baru milik umat Kristen itu sudah sangat luar biasa mengalami perubahan makna yang sangat jauh sekali dari bahasa asli Yesus. Di mana sekarang naskah Injil tertua itu yang bisa ditemukan itu adalah dalam bahasa Yunani, bukan dalam bahasanya Yesus. Ya seperti itu, Pak. Jadi sangat luar biasa penyesatan yang terjadi di dalam umat Kristen itu. Walaupun Perjanjian Baru bahasa Yunani itu adalah walaupun Perjanjian Baru itu adalah dalam bahasa Yunani, tetapi bahasa Yunani yang merupakan bahasa tertua dari Perjanjian Baru itu kita tidak bisa menjadikan, kita tidak bisa melihat terjemahan Perjanjian Baru itu tidak bisa merujuk kebenarannya ketika kita mau melihat apakah benar terjemahannya ini seperti ini. Seharusnya kita bisa melihat dari bahasa Yunani, tetapi bahasa Yunani itu tidak bisa kita lihat lagi saat ini. Jadi karena itulah makanya penyesatan itu sudah sangat terlalu parah di dalam agama Kristen. Malangnya para teolog-teolog maupun kristolog-kristolog dari umat Kristen itu terus-menerus melakukan penyesatan terhadap umatnya gitu. Terus-menerus melakukan penyesatan yang sangat tanpa malu-malu terhadap umatnya itu. Jadi seperti itulah yang ingin saya sampaikan, Pak. Ya, benar kali, Pak. Kalau kita lihat, Pak, di Kisah pasal 4 ayat 13, Kisah pasal 4 ayat 13 mengatakan dengan jelas bahawa Petrus dan Yohanes keduanya tidak bisa, bukan orang yang terpelajar, buta huruf. Dalam bahasa Inggeris illiterate. Maksudnya tidak tahu membaca dan menulis. Mereka adalah sahabat-sahabat Yesus, iaitu Pak. Di dalam Kisah 13 ya, Pak? Kisah pasal 4 ayat 13. Oh ya, betul. Nyatakan bahawa Petrus dan Yohanes orang yang tidak terpelajar. Dalam terjemahan baru dikatakan sebagai tidak terpelajar. Dalam bahasa hari-hari, bahawa orang yang tidak berpendidikan. Itu terjemahan bahasa Indonesia sehari-hari. Bahawa orang yang tidak berpendidikan. Jadi pengikut Yesus, Petrus, Yohanes, mereka tidak bisa menulis, Pak. Bagaimana mereka boleh menulis dalam Perjanjian Baru? Dan dikatakan bahawa bahasa Yunani yang ditulis itu bahasa Yunani yang agak baik. Jadi siapa sebenarnya yang menulis? Bukan sahabat Yesus, tetapi orang lain. Yang boleh jadi bukan Yahudi pun, tetapi orang Yunani sendiri yang menulis. Sebab itulah berlaku penyesatan. Bapak, boleh saya ulas lagi, Bapak, tentang perdebatan tu. Kita ingin memberi pencerahan kepada umat yang melihat perdebatan tu. Dikatakan bahawa diberikan bahawa oleh Bapak Pauzang diberikan 10 contoh. 8 contoh perkataan proskino tu. Ada gangguan bunyi ya, Pak? Bisa, Pak. Ini clear, di sini clear. Clear? Oh. Ya. Saya takut kat saya lah. Oh, Bapak ada dengar bunyi tak? Dengar, Pak. Clear ya. Tapi video, gambar gambar dia nggak gerak lah, cuman tetap aja. Tapi voice clear. Oh, gambar saya tak gerak Iya, nggak gerak. Oh, tak gerak. Okey, tak apa. Bapak, Matius, Bapak Fauzan telah memberi beberapa ayat mengatakan bahawa orang menyembah Yesus. Di Matius pasal 2 ayat 11, Matius pasal 8 ayat 2, Matius 9, 18, Matius 14, 33, Matius 15, 25, Yohanes 9, 38, Lukas 24, 52 dan Markus 5, 6. Markus pasal 5 ayat 6. Jadi di sini dikatakan bahawa orang menyembah Yesus. Kita ambil satu contoh di Matius 2:11. Matius 2:11 ya, Pak? 2:11, ya.
Maka masuklah mereka ke dalam rumah itu dan melihat anak itu bersama Maria, ibunya. Lalu sujud menyembah dia. Mereka pun membuka tempat harta bendanya dan mempersembahkan persembahan kepadanya, iaitu emas, kemian dan mur. Clear Pak? Sana clear Clear Pak. Okey. Ya. Jadi di sini dikatakan menyembah ni, perkataannya dalam bahasa Yunani adalah proskuno. Menyembah proskuno. Dan juga begitulah yang lain pun ayat-ayat yang setelah 8 ayat yang saya sebut sebelum ni. Ya. Juga contoh kita buka yang lain di Markus pasal 5 ayat 6. Markus pasal 5 ayat 6. Ya. Juga dibawakan oleh Bapak Fauzang, mengatakan ketika ia melihat Yesus dari jauh, berlarilah ia mendapatkannya lalu menyembahnya. Ini terjemahan baru. Jadi di sini juga dikatakan bahawa proskuno, digunakan perkataan Yunani proskuno. Okey. Jadi macam mana kita nak menjawab? Benarkah itu masuk menyembah Yesus? Di sini saya ada satu buku Pak, buku yang amat menarik. Ya. Buku yang amat menarik oleh James Dunn. Did the first Christian worship Jesus? Oh, okey. James Dunn telah menjawab perkara ini. Bapak Fauzang dia membawa hujah-hujah yang sebenarnya telah basi. Bapak Kristian sendiri, pakar Alkitab sendiri yang tidak percaya bahawa Yesus itu disembah, dia adalah pakar Alkitab. Emeritus Professor of Divinity, Durham University. Tetapi dia tidak bersetuju mengatakan bahawa Yesus itu Tuhan atau disembah. Dia telah membuat satu buku menjawab. Dan juga kalau kita tengok di buku oleh Bart Ehrman, juga menjawab How Jesus Became God oleh Bart Ehrman, juga telah menjawab perkara ni. Tak apa, kita akan ulas juga. Kita untuk untuk da'i, untuk kita faham, kita akan ulas supaya kita dapat faham. Sebenarnya perkataan proskuno, kalau kita pergi ke Matius 18 pasal 18 ayat 26. Matius 18:26 ya, Pak? Ya, 18 pasal 18 ayat 26. Matius 18:26. Ya, 18:26. Ya. Dikatakan, maka sujudlah hamba itu menyembah dia. Katanya, sabarlah dulu, segala hutangku akan kulunaskan. Jika kita baca lagi, seterusnya dalam kita baca dari awal sehingga habis, kita akan faham bahawa perkataan ini merujuk kepada seorang hamba bersujud menyembah seorang raja kerana dia tidak mampu untuk bayar hutang. Jadi adakah di sini juga menggunakan perkataan proskuno. Di sini juga menggunakan perkataan proskuno. Jadi proskunus hadulos proskune auto. Seorang hamba, hadulos tu seorang hamba, proskune hamba itu menyembah dia. Him auto, menyembah kepadanya. Maksudnya dalam bahasa Yunani begitu. Jadi adakah di sini hamba ini menyembah raja atas sebab tidak mampu bayar hutang datang? Adakah dia betul-betul menyembah raja? Tak. Dia menyembah maksudnya dia minta bukan menyembah atas maksud raja ni Tuhan, bukan. Tetapi atas, untuk minta belas ihsan, kasihan, simpati supaya dapat ditangguhkan hutang tu. Tetapi apabila kepada Yesus dikatakan menyembah sebagai menyembah Tuhan. Tetapi jika kepada orang lain tidak dikatakan sebagai menyembah Tuhan. Ini juga penipuan dan terjemahan. Dan kita juga boleh tengok di kita pergi di Septuaginta, di Daniel pasal 2 ayat 46. Juga Daniel pasal 2 46 ya, Pak? Ya, Daniel pasal 2 ayat 46. Di sini dikatakan bahawa lalu sujudlah Raja Nebukadnezar serta menyembah Daniel. Dikatakannya mempersembahkan korban dan bau-bauan kepadanya. Ini bahawa raja bahasa Yunaninya juga sama ya, Pak? Di sini dikatakan, saya baca ya di Septuaginta bahasa Yunaninya.
Ote Nebukadnezar ha Basilius Peson Epi Prosopon. Di sini katakan Kamai Proskunese. Proskunese maksudnya proskuno lah. Bahawa Raja Nebukadnezar proskuno menyembah Daniel. Di sini dikatakan apakah jika begini Daniel menjadi Tuhan? Jadi tetap digunakan proskuno juga. Tapi kepada Nabi Daniel tidak dikatakan sebagai Tuhan. Malah Nabi Daniel tidak membantah apabila Raja Nebukadnezar menyembahnya, dia tidak membantah. Kata, jangan, aku bukan Tuhan. Tidak membantah. Adakah kita nak menerima bahawa Nabi Daniel sebagai Tuhan juga? Jadi kenapa berlaku dipanggil cherry picking? Kepada Yesus Tuhan, menyembah Tuhan. Kepada Daniel, Nabi Daniel bukan sebagai Tuhan. Kepada raja yang mau minta hutang bukan sebagai Tuhan. Jadi inilah penipuan-penipuan yang dilakukan oleh orang Kristian. Saya lanjutkan lagi, Pak. Ya, Pak. Ya. Bapak Pauzang membawa satu hujah baru bagi saya. Masih dia menggunakan perkataan Yunani. Katanya bahawa terjemahan di Matius yang mana orang Islam selalu gunakan sebagai hujah, Matius pasal 26 ayat 39 mengatakan bahawa Matius pasal 26 ayat 39, maka ia maju sedikit, iaitu Yesus maju sedikit lalu sujud dan berdoa. Jadi orang Islam selalu berkata kepada orang Kristian, lihat Yesus bersujud kepada Tuhan. Jika Yesus Tuhan, kenapa Yesus bersujud kepada Tuhan? Jadi Bapak Pauzang telah menafikan. Kata Bapak Pauzang, terjemahan yang dilakukan oleh LIE salah. Ini bukan sujud. Katanya bukan sujud. Di sini perkataan Yunani untuk sujud ni katanya sebagai epesen epi prosopon. Prosopon tu muka. Epesen tu menjatuhkan muka dia. Jadi Bapak orang cakap ini bukan maksud sujud. Saya pun tak faham. Kalau bukan maksud sujud, apa maksudnya? Tak apalah. Dia cakap kalau sujud itu dalam Yunani katanya prospipto. Ini perkataan baru yang saya belajar lah. Katanya prospipto, seperti mana yang terdapat di dua, dia telah bagi dua contoh. Terdapat di Markus pasal 3 ayat 11. Bila mana roh-roh jahat itu melihat dia, mereka jatuh tersungkur di hadapannya dan berteriak, engkaulah anak Allah. Itu Markus pasal 3 ayat 11. Dan di sini tersungkur di depan di hadapannya itu digunakan perkataan prospipton atau prospipto. Maksudnya tersungkur. Itu kata Bapak Pendeta Pauzang, itulah menyembah, sujud. Bukan seperti tadi yang pada Matius 26 tadi. Itu bukan sujud. Tapi saya ingin kembali pada Matius tadi. Matius 26 tu. Matius 26 ni menggunakan sebagai episen epi prosopon. Maksudnya episen menjatuhkan mukanya ke tanah. Kalau kita lihat orang-orang Kristian, terutamanya Katolik, apabila mereka mereka juga seolah macam bersujud, tetapi mereka merembahkan badan mereka keseluruhan ke tanah, di mana muka mereka telah dihadapkan ke tanah, tetapi dengan badannya sekali. Itu berbeza. Kalau patut perkataan Yunaninya, prosopon ini muka. Dalam Yunani, soma adalah badan. Soma adalah badan. Prosopon ini muka. Jadi kalau dikatakan macam perbuatan orang Katolik, pendeta-pendeta Katolik ini, padri-padri Katolik, itu sepatutnya epesen epi soma. Maksudnya dia telah menjatuhkan badannya ke tanah. Tetapi Yesus bukan seperti itu.
dia menjatuhkan prosopon, mukanya ke tanah. Badannya tidak dinyatakan dijatuhkan. Jadi seperti orang Islam bersujud. Maksudnya mukanya telah dijatuhkan ke tanah. Sedangkan badannya tidak dijatuhkan. Sama seperti keadaan yang apabila orang Islam sujud. Jadi, tapi Bapak Fauzan cakap itu bukan sujud. Itu yang saya pun jadi tanda tanya kepada saya. Saya pun tidak faham apa yang diujarkannya. Boleh jadi, yalah, dia menggunakan istilah-istilah Yunani ini untuk seolah-olah kita tidak dapat melihat atau menjawab apa yang kita tak dapat menghujah balik atau menjawab soalannya. Jadi kembali kepada yang prospipto tadi. Di Markus 3 yang saya telah baca tadi, roh jahat telah tersungkur, maksudnya bersujud. Ini katanya prospipto ni adalah bersujud. Juga di Markus 5:33 juga menggunakan prospipto. Dan inilah kononnya dikatakan bahawa benar-benar sujud. Bukan yang macam dekat Matius tadi. Perempuan itu yang menjadi takut dan gemetar ketika mengetahui apa yang telah terjadi atas dirinya, tampil dan tersungkur di hadapan Yesus. Kononnya bersujud di hadapan Yesus dengan tulus mengutarakan segala ya di Markus ya, Markus 5 pasal 33. Markus pasal 5 ayat 33. Perempuan itu yang menjadi takut dan gemetar ketika mengetahui apa yang telah terjadi atas dirinya, tampil dan tersungkur di depan Yesus dengan tulus memberitahu segala sesuatu kepadanya. Di sini kononnya Bapak Pelita Pauzang beritahu, di sini juga menggunakan prospipto. Jadi katanya inilah sebenarnya sujud. Tetapi apabila saya lihat, kita pergi kepada untuk menjawab dakwaan salah Bapak Pauzang ni, dakwaan palsu Bapak Pauzang ni, kita pergi ke Kisah 16:29. Di sini dikatakan kepala penjara itu menyuruh membawa suluh. Lalu berlari masuk dan dengan gemetar tersungkurlah ia di depan Paulus dan Silas. Di sini juga menggunakan prospipto. Tetapi mengapa Bapak Pendeta Pauzang tidak mendatangkan ayat Kisah pasal 16 ayat 23? Apakah di sini orang kepala penjara ini menyembah Paulus dan Silas? Kerana di sini juga menggunakan prospipto. Jadi penipuan demi penipuan yang dilakukan oleh orang Kristian terhadap terjemahan. Demi nak menunjukkan bahawa Yesus itu Tuhan. Jadi alangkah malangnya kalau orang Islam termakan dengan hujah-hujah tipu Bapak Pelita Pauzang. Ini satu penipuan yang luar biasa, Pak. Betul, Pak. Betul sekali. Ya. Jadi kata Pelita Pauzang lagi, Yesus tidak pernah sekalipun dalam hidupnya proskuneo ataupun menyembah kepada Bapa. Selama 33,5 tahun hidup Yesus, tidak pernah sekali bahawa Yesus itu menyembah kepada Bapa. Ini dikatakannya pada minit ke-17 dalam video itu. Ke minit 17 dikatakan bahawa Yesus tidak pernah sekalipun hidupnya proskuneo, menyembah kepada Bapa. Jika begitu, Pak, kita lihat Yesus sembahyang subuh, Pak. Kepada siapa dia sembahyang subuh? Kita pergi ke Markus pasal 1 ayat 35. Pagi-pagi benar, waktu hari masih gelap, ia bangun dan pergi keluar. Ia pergi ke tempat yang sunyi dan berdoa di sana. Yesus sembahyang subuh, kepada siapa dia berdoa? Kalau dia Tuhan, kepada siapa dia berdoa? Ini dikatakan Yesus tidak pernah sembah kepada Tuhan. Kemudian kalau kita tengok di Matius 26:39. Matius pasal 26 ayat 39.
bahawa ia maju sedikit lalu sujud dan berdoa kepada Bapa. Jadi ini menunjukkan bahawa Yesus menyembah Bapa, menyembah Tuhan. Orang Islam bersemayang subuh. Seperti mana yang kita tengok tadi di Markus 1 pasal 1 ayat 35. Adakah orang Kristian bersemayang subuh seperti Yesus? Siapa yang lebih suci? Adakah orang Kristian lebih suci pada Yesus? Yesus ni semayang subuh seperti mana orang Islam. Sedangkan orang Kristian tidur waktu tu. Inilah tolonglah orang Kristian fikir balik, tengok balik kehidupan, tengok balik Alkitab, ajaran Alkitab. Sungguh pun Alkitab kamu banyak terdapat kesilapan, tetapi Allah masih menyimpan atau masih preserve tempat-tempat kebenaran supaya kamu dapat memikir dan melihat. Masih ada lagi kebenaran-kebenaran yang mana untuk buktikan kepada kamu, menunjukkan bahawa apa yang kamu faham, dogma-dogma kamu, teologi kamu, doktrin kamu silap, salah. Yesus seorang yang dia bersembahyang, dia sembah Tuhan. Malah Yesus pernah sembahyang semalaman. Yesus pernah bersembahyang semalaman. Kita cuba cari ayatnya. Yesus all night long. Dia sembahyang semalaman. Kita tengok di Lukas pasal 6 ayat 12. Pada waktu itu pergilah Yesus ke bukit untuk berdoa dan semalam-malaman ia berdoa kepada Allah. Jadi jelas Yesus sembah kepada Tuhannya. Bapa Pauzan cakap Yesus tidak pernah proskunu kepada Tuhan. Bagaimana dakwaan ni? Bahawa Yesus jelas semayang semalam-malaman. Ini tahajud. Ini adalah tahajud bagi orang Islam. Semayang malam itu adalah tahajud. Semayang pada Markus pasal 1 ayat 35 itu semayang subuh. Ini jelas ajaran Nabi Muhammad SAW ini adalah bertepatan bersama dengan ajaran Yesus. Dan kami orang Islam yang melakukan ni. Bukan orang Kristian. Tapi orang Kristian cakap dia cinta Yesus. Dia adalah umat Yesus. Tetapi yang amalan-amalan Yesus ni dibuat oleh orang Islam. Cubalah orang Kristian fikir. Buka minda. Buka hati. Lihatlah kebenaran. Dan lihatlah betapa penipuan-penipuan yang dilakukan oleh pendeta-pendeta kamu macam pendeta Pauzang ni. Untuk mengaburi mata kamu. Supaya kamu tidak dapat lihat kebenaran. Kemudian Bapak Pauzang menyimpulkan bahawa sejak zaman Ezra, Nehemia, tidak ada satu pun orang Yahudi yang proskunu menyembah kepada dewa lain daripada Yahweh dan kepada manusia manapun tidak sekalipun imam besar pun tidak atau kaisar pun tidak menyembah manusia. Habis tu yang kita tengok di Daniel pasal 2 ayat 46 yang Raja Nebukadnezar menyembah Daniel. Bagaimana ini? Kenapa Bapak Pauzan tidak menjelaskan tentang perkara ni? Jadi saya lihat itulah Bapak. Perkataan yang Yunani yang dicuba dibawa oleh Bapak Pendeta Pauzang supaya dapat melihat seolah-olah hujahnya kebenaran. Tetapi semua hujah-hujah itu adalah palsu. Hujah-hujah itu tidak tepat. Masih boleh kita pertikaikan. Bukanlah satu hujah yang qat'i ataupun telah putus. Hujah-hujah yang masih kita boleh pertikaikan dengan ayat-ayat lain dalam Alkitab. Kita boleh sangkalkan. Jadi Bapak Ustaz Masud dengan jelas mengatakan bahawa pada di Lukas 22 ayat 43 hingga 44 Yesus diberi kekuatan oleh malaikat. Jika Yesus Tuhan, patutnya Tuhan yang beri kekuatan kepada malaikat. Kenapa pula malaikat beri kekuatan kepada Tuhan? Ini pun satu, tolonglah lihat apa yang dikatakan oleh Ustaz Masud. Jelas dikatakan bahawa Yesus itu manusia biasa, bukan Tuhan. Malah malaikat pula yang memberi kekuatan kepada Yesus.
Yesus menangis gara-gara kematian Lazarus. Itu apa maksudnya? Padahal kalau Yesus itu Tuhan, dia tahu dia boleh hidupkan Lazarus bila-bila masa, tak perlu menangis. Baginya itu enteng. Itu enteng, mudah saja dia nak hidupkan orang mati bagi datang. Tapi dia menangis, kenapa? Jadi, pasal Yesus bukan Tuhan. Dan Yesus tidak tahu musim buah ara. Apabila dia lapar, dia pergi ke buah ara, dilihatnya pokok ara tidak ada buah. Kerana bukan musim. Dia tidak tahu musim buah ara supaya Tuhan di mana maha mengetahuinya Tuhan itu. Kerana sehingga tidak tahu musim buah ara. Jadi, saya rasa itu saja Pak yang saya nak kongsikan. Satu lagi Pak. Satu lagi. Ini pun benda baru yang saya lihat. Kononnya, ini cocoklogi daripada penelitian Pauzang. Kononnya, Yesus itu adalah di luar badannya, jasadnya, ataupun dalam bahasa Yunani, jasadnya, Yunani, Yesus adalah Elohim. Tetapi rohnya itu El. Inilah pertama kali saya dengar hujah ni. Sehingga dikatakan, apabila Yesus disalib, maka berlakulah perpisahan di antara Elohim, jasad, dengan El. Dan dia katakan Yesus begitu takut sehingga dijerit, Eli, Eli, lama sabachthani. Eli, Eli memanggil El atau roh tadi. Kita sudah discuss sebelum ni Pak. Ya. Yohanes 19. Di situ yang saya beritahu sebelum ni dalam buku Melvin Pitt sebelum ni beritahu bahawa terdapat satu pendapat kuno orang Kristian, pendapat yang salah yang cuba Yohanes jawab, iaitu apabila Yesus adalah Tuhan tetapi apabila dia disalib, dibunuh, Tuhan telah meninggalkan dia. Sehingga dikatakan lambungnya dicucuk keluar air dan darah. Air itu adalah menunjukkan ada roh Tuhan dan darah itu adalah manusia, Yesus, bagi menyatakan bahawa Tuhan dan manusia itu bersekali, tidak pernah terpisah. Tuhan dan manusia Yesus tidak pernah terpisah. Tetapi Yohanes telah cuba menjawab perkara ini dalam Injilnya. Tetapi bapa penelitian Pauzang telah membawa balik heresi ataupun kesesatan dahulu yang telah dijawab oleh Yohanes. Dikatakan bahawa El telah tinggalkan Yesus ketika dia disalib. Jadi saya pun tak faham. Apakah bapa penelitian Pauzang tidak tahu apa yang dinyatakan oleh Injil Yohanes? Bahawa Tuhan, kononnya Yesus itu Tuhan, tetapi apabila dia disalib, Tuhan telah meninggalkan dia. Ini pandangan kuno yang tidak betul, yang mana Yohanes telah cuba betulkan dalam Injilnya. Tetapi dibawa sekali lagi oleh penelitian Pauzang bahawa El telah meninggalkan, sehingga dikatakan oleh Yesus, Eli, Eli, lama sabachthani. Kalau kita tengok, El bukan maksudnya Tuhan yang sebenar. Boleh juga digunakan untuk Tuhan sebenar, tetapi boleh juga digunakan untuk dewa. Jadi, bapa minta Pauzang untuk cocokkan dengan Eli. Yesus panggil Eli, El. Jadi, dengan tipu dayanya mengatakan bahawa El itu adalah Tuhan. Roh itu adalah roh Tuhan, El. Tapi kalau kita tengok di sini, di kamus Yunani, kamus Ibrani Indonesia, El itu juga bermaksud dewa. Adakah El yang dimaksudkan oleh Bapa Pauzang itu dalam yang menjadi roh Yesus itu dewa? El itu adalah God, Tuhan, God. God, G besar, God, ataupun G kecil. Boleh jadi untuk dewa dan sebagainya. Di sini jelas mengatakan El itu adalah dewa. Sejak pasti dia nampak ke tak? Tapi El itu adalah dewa. Jadi Bapa Pauzang cuba menipu kerana jeritan Yesus di kayu salib, Eli, Eli. Maksudnya dia telah memanggil El yang meninggalkan dia. El itu roh. Tetapi dia tak membaca berhati-hati Yohanes. Yohanes telah menafikan bahawa Tuhan meninggalkan Yesus ketika dia disalib. Tapi Bapa Penelitian Pauzang cakap, El telah tinggalkan Yesus. Iaitu roh Tuhan telah tinggalkan Yesus. Yang mana yang benar? Yohanes ke Bapa Penelitian Pauzang? Antara Kristian pun berceramuk kontradiksi antara satu sama lain. Jadi, saya rasa itu saya Pak
yang saya boleh hujahkan untuk kali ini. Ya Pak, sila. Ya. Ya Pak, terima kasih. Luar biasa Pak. Memang malam ini saya sendiri melihat referensi dari Bapak itu sungguh sangat luar biasa ya. Jadi ketika kita melihat dari video bagaimana debat Pak Ustadz Maksud sama Pendeta Pauzang itu dengan berapi-api seakan mendapat bisikan dari Roh Kudus. Itu Pendeta Pauzang itu menampilkan ayat-ayat, referensi-referensi ayat-ayat dari Kitab Perjanjian Baru itu dalam bahasa Yunani. Padahal ketika kita melihat dari referensi kitab manapun itu, kata itu sebenarnya tidak cocok. Seperti yang Bapak sampaikan tadi itu sungguh sangat luar biasa. Jadi bagi orang-orang yang memang mau berpikir ya, bahwa ini sangat jelas bahwa sebenarnya Pendeta Pauzang itu adalah melakukan suatu tipu daya dan pembodohan umat yang sangat luar biasa. Bagi orang-orang yang berpendidikan ya, ketika dengan sengaja ini melakukan suatu pembodohan seperti ini, itu sebenarnya tidak bisa ditoleransi sama sekali. Tidak bisa dimaafkan bagi orang-orang yang berpendidikan untuk melakukan tipu daya seperti ini. Itu sudah sangat-sangat jelas merupakan suatu pembodohan yang sangat luar biasa. Jadi referensi yang Bapak berikan tadi itu sudah sungguh sangat jelas sekali. Bagaimana ketika kita mengumpamakan ketika orang-orang itu Silas itu kenapa tidak disembah begitu ya. Juga Daniel di Perjanjian Lama juga kenapa Nebukadnezar menyembahnya tidak harus diartikan bahwa Daniel itu Tuhan, dan banyak lagi referensi yang Bapak sampaikan itu sudah sangat jelas sekali bahwa Pak Pendeta Pauzang itu secara tidak tepat dan sembrono itu menampilkan ayat-ayat berbahasa Yunani untuk pembodohan bagi umat gitu Pak. Jadi sudah sungguh sangat luar biasa sekali pembodohan yang dilakukan oleh Pendeta Pauzang, dan ini pembodohan ini dilakukan oleh mayoritas sekali teolog-teolog Kristen gitu Pak. Dan ini sudah sangat disengaja, dan kebanyakan pembodohan ini sifatnya disengaja begitu. Dan juga ini yang perlu saya sampaikan juga Pak, suatu strategi baru bagi pembodohan umat ya, yang kebanyakan dilakukan oleh para teolog-teolog Kristen. Ketika Al-Quran mengatakan bahwa Yesus itu tidak mati di tiang salib, dan orang-orang kebanyakan teolog-teolog Kristen itu berusaha untuk memisahkan sosok Yesus ya, sosok Yesus ya di dalam Alkitab itu dan Al-Quran itu, mereka berusaha untuk memisahkan sosok itu. Seakan-akan ada Yesus Yahudi dan ada Yesus Arab. Padahal tidak seperti itu. Al-Quran itu hanya mengkoreksi saja pandangan orang-orang Kristen yang sesat itu, dan juga pandangan orang-orang Yahudi bahwa Yesus itu sebenarnya tidak mati di tiang salib. Jadi ketika Al-Quran sudah bisa membuktikan, dan ini juga kebanyakan para teolog Kristen ketika kita mengutip ayat-ayat dari Alkitab sendiri bahwa Yesus itu tidak mati di tiang salib, mereka menjadi panik luar biasa. Lalu salah satu strategi dan taktik mereka untuk keluar dari lubang hitam kesesatan mereka itu setelah terbukti bahwa sebenarnya Yesus itu tidak mati di tiang salib, bahwa konsep keselamatan yang mereka yakini itu terbukti palsu dengan fakta bahwa Yesus itu sebenarnya tidak mati di tiang salib. Jadi mereka mencoba untuk keluar dari lubang kesesatan mereka itu dengan berusaha untuk membedakan antara Yesus seorang Yesus Yahudi dan Yesus Arab itu. Jadi mereka mau membeda-bedakan itu Pak. Jadi padahal Yesus di dalam Al-Quran atau Isa di dalam Al-Quran dan Yesus di dalam Bible itu adalah sosok yang sama. Jadi mereka berusaha untuk memisahkan itu. Padahal mereka tidak sadar bahwa sebenarnya perbedaan kita sebagai Kristolog Muslim itu tidak berusaha untuk membedakan Yesus sebagai Tuan Guru dari Galilea, sebagai seorang nabi dan Tuan Guru dari Galilea itu adalah sosok yang ada di dalam Al-Quran. Nah, padahal Paulus itu adalah sosok penyesat yang mengadopsi paham-paham penyembah berhala, mitos Kristus itu, lalu disandingkan dengan Tuan Guru Yesus dari Galilea. Akhirnya jadilah sosok Kristus yang baru, sosok Yesus yang baru. Dan inilah yang disembah oleh Kristen itu. Ya, seharusnya orang Kristen itu
bukan tidak membedakan antara Yesus di dalam Alkitab, Yesus sebagai Tuhan Guru dan seorang Nabi dari Galilea, dan Isa atau Yesus di dalam Al-Quran itu bukanlah sosok yang berbeda. Yang berbeda itu adalah Yesus dan Tuhan Guru atau Nabi dari Galilea itu dan Kristus Yesus yang diadopsi oleh Paulus itu. Itulah yang seharusnya mereka bedakan. Bukan Yesus Arab dan Yesus Yahudi. Bukan seperti itu. Ini yang mereka tidak pahami dan strategi penyesatan mereka yang baru itu, Pak. Ya, benar Pak, benar. Jelas sekali Pak. Jadi saya harap perbincangan ini dapat disebarkan untuk orang Islam untuk dapat tahu macam mana nak jawab metode-metode baru Kristian menggunakan perkataan-perkataan Yunani dan juga Ibrani. Padahal sebenarnya penipuan yang jelas macam Pak cakap, penipuan yang nyata. Jadi kita orang Islam insya-Allah kita tak takut. Datanglah hujah-hujah. Insya-Allah Allah bersama kita. Insya-Allah, ya. Ya, insya-Allah. Jadi saya ingat itu saja Pak. Sudah masa pun telah terlalu lewat. Iya, betul. Jadi gambar saya tak bergerak. Gambar saya tidak bergerak. Tidak bergerak Pak, tidak bergerak. Tapi saya harap voice pun boleh digunakan untuk voice. Saya ingat insya-Allah Pak, mudah-mudahan kita boleh berdiskusi terus. Saya senang sekali dapat terus berdiskusi dengan Bapak. Saya juga dapat banyak belajar juga. Terima Alhamdulillah. kasih Pak. Terima kasih. Sama-sama. Ya, terima kasih Pak. Terima kasih. Saya pun mengucapkan terima kasih banyak ya Pak ya atas. Saya harap diskusi kita ini akan berlanjut terus-menerus ya Pak ya. Insyaallah. Terus-menerus untuk kita membentengi umat Islam dari usaha pembodohan dan juga berusaha untuk kembali menaikkan membentengi umat dari usaha-usaha pemurtatan yang dilakukan oleh orang-orang teolog-teolog yang memang suatu pembodohan luar biasa yang sengaja mereka lakukan itu. Jadi begitu saja ya Pak ya. Pada malam ini insya Allah kita akan bertemu lagi pada kesempatan hari-hari berikutnya Pak. Terima kasih. Terima kasih banyak Pak Fauzi. Terima kasih Pak. Jazakallahu khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.